Kardom pini berta harjek thapini berta thanbang phini li samiron jitakram sapi aprang se bertang ton pensi pajer mi dam de aprang bertang kungpi harjek tha. Khiruni forest asai khia tum humni arlong su mate chief kachong hua dampar kin abdullah Nilibrong asaramai lapente 24 plus organization lapente basapi amayatum arnisia farman cherok tok amai kain longle ki ikmate koila kiri amen pen longle ki tuk parhu majok rat ki sungji angrei Bertang kungpi harjek de thapit puthot bertang ton pensi pajer mi dam sene. Longli ki ekmate koila kiri kangkuru kardung angpen longli ki hot paru hom kang ton te pen ajok longli ki ru eji ka phere memesi angringa por nang te bogbom nang le bomlo Karbianglong hawar kludung disobai langmili bithipang wildlife sanctuary central forest range Karbianglong hawar kludung disobai langmili bithipang wildlife sanctuary central forest reserve Bomulangso silunizam number alangroy ariri lapente dilai langbuku ningkan bang ta hogwai longleki ik mate koila ki phurja pham sarkar pen aron ke pathik thipin mate aron alo abe pin pen mate order abe pen thangna hukum alo abe pin pen hogwai kiri kardung amen pen longli ki hut ke paruhum bom pen longli ki hut kangton ti det ajok Karbianglong mate anglong along le kiru lapente alangbi Cepalang di bob lo katikuk ji lapente kaphiri mimi ji angring si apor nang le bom tang lo tangte labang so kaphiri mimi ang pen kijok ji aphan kirai kom ji komat lo Karbianglong Autonomous Council CEM EM MP MLA kachari kacalom atum det kachari kacalom atum administrative mate law and order kachepahempu SP DC Ignam Raikom Saiki mate forest department lokachaldia song lapente ke ongdu hamphanga song mate social organization lapente arpu ke du ke thitan ke de ke thigiding do anatum ke kham khidunde lapente ke Raikom dunde langpul langdun pongpoma puta Karbianglong ke ongdu intellectual mate chirok tok lapen thek seratum karjupon padu Manjapen build up mangdapon Sonjit Kiso News 24 Karbianglong Lakhangoi Raphoni Lip MSC constituency ke parlo sanglang ke hat picnic spot aklamalong arnisia phancherok tok amai kang nipon Karbirong saramai thiek pen kra nilip aru lapen 24 plus organization basapi nilip aru atum chilang pet pen arnisia phancherok tok amai pedopot labang so mai long mai che phempum la ke mai phu bidu bekra nile bahawar amai chunbang papuram rongpi kra nile bahawar amai lapen basapi nile bahawar aru keja tu mai phi omputok bipi nile baro basapi amai chunbang pi sangpi rosmi teron pi basapi nile bahawar amai lapente alhi sar poman pen ke chetong dun ajit rongpi kra central committee roton terang chief convener 24 plus organization litsong rongphar chief convener 24 plus organization atum chetong do lapen mailong ke jai pon ke kra hin pen ke mate kra song pen ke mang pon ke do la song bong pen traditional village council abang ke chunji dog lo puta kachetong ara ta thengnu ningje pon lili pen bertap mang dak pon anil san rongphar news 24 Karbianglong West Karbianglong Khiruni Forest Range angkang atum humni harlongso kang huwa gari kene pon pusi niditum pherang kai hin pen birta nang pali Khiruni South Thundrans ka parlo Hawaipur Hajagafar along ajo humni arlongso mate chief plengset humni adampar forest asakhiatum kine pinglong labangso adampar along tharnap alo be pinbense harlongso ke pon kang hulong lok pusi birta longdo lasi bangso dampar agari mate arlongso ke pon lok forest asakhiatum nebdun cheklo pusi nilitum news 24 Karbianglong apherang ke hinten birta nampali Nongkam kamen berita pangdapon Robinson Rompi News 24 Karbianglong
Pinya berta la puan se kang ton iklo do me thak me kardon.